Chini mwnai khe bumani Rampada Jamatia nwng aboni jobab ma rwnai. Chini mwnai khe bumani Sukla Charan nwng aboni jobab ma rwnai. Chini mwnai khe bumani aboni jobab Rebati Mohan nwng ma rwnai. Hai khe jobab cholinai. Tiprasani bwsa bwtwi bumani aboni jobab ma rwnai. Tiprasani bwsa bwtwi bumani aboni jobab ma rwnai. Chini mwnai khe se bui tongmani aboni jobab Sukla Charan nwng ma rwnai. Chini mwnai khe se khiklai bumani aboni jobab ma rwnai. Hai khe jobab cholinai. Hai khe jobab cholikha. Bubagra long live. Long live, long live. Bubagra long live. Long live, long live. Mwnai khe bui tongmani nwng kha yok jade. Chini mwnai khe se bui tongmani nwng Sukla Charan aboni jobab ma rwnai. Chini mwnai khe se hai khe jobab cholinai. Hai khe jobab cholikha. Chini mwnai khe bumani aboni jobab ma rwnai. Pori tongnai sikla bumani aboni jobab ma rwnai. Are Sukla Charan nwng jobab ma rwnai. Are Rampada Jamatia nwng aboni jobab ma rwnai. Are Bikash Debbarma nwng aboni jobab ma rwnai. Hai khe jobab cholinai. Hai khe jobab cholikha. Bubagra long live. Hai khe jobab cholikha. Hai khe jobab cholinai. Chini mwnai khe bumani Rampada Jamatia nwng aboni jobab ma rwnai. Chini mwnai khe thwi kwcharo bumani aboni jobab ma rwnai. Tara mwnai sono bumani aboni jobab ma rwnai. Tiprasani bwsa bwtwi bumani aboni jobab ma rwnai. Hai khe jobab cholinai. Mwnai khe Hello. Chwng tei kisa nai. Chini media takhuk chwngno. Chwng saimano Tripura rajyo o 1965 ni simi je chini kokno twi andolon khlai chwng phaimani. Karon Bharatborsho obtwi hai kebo kwrwi nijini bumani kokno sanani porjonto odhikar maya, mo jat sudu Tripura rajyoni Tiprasarok simi hwnwi ang khao uansugo. Jotono jani jani bumani kokthai, buphani kokthai swrwngnani odhikar mano. Kintu Tripura rajyo o chwng Tiprasarok chini kokthai swinani, bumani kokthai sanani porjonto odhikar maliya. Aboni bagwi chwng sei odhikarni bagwi chwng Tipra Mothani wngya khaba Tiprasani wngwi chwng miya Government House o deputation rwnani wngya khaba bono chithi rwnani thangmani je chini o dabi no grohon khlaijak tong hwnwi. A somoyo porjonto chini 17-18 bosor kaiya 12 bosorni cherai porjonto tini government bai satok pitok khlaijak kha. CPM tongphuru bo haino chwng bibinno andolono chwng government bai satok pitok khlaijak kha. Tini sei BJP sorkar bo chini bumani kokthai, chini buphani kokthai swinani tai sanani odhikarni bagwi chwng dabi khlaina thangtani porjonto chwng tini sei torturing khlaijak kha. Miya chini bukhuk kaham chwng bujak kha, takhuk kaham chwng bujak kha. Aboni bagwino chwng uansuk kha je serai serai Tipra, je serai serai mo dophano narwkna hwnwi uansuk tongnai rok aswk ta tongsi tong. Chini bumani kokthaino chwng narwknaino narwknai, Roman script baino chwng swinai hwnwi Tipra dopharok tabuk kha nangwi dole dole ongkhor lai tongo. Chwng miyani je choba o, chini choba o torturing khaimano taratari no government obo subebostha naiya hwnkhe chwng bwskangni dino tebo andolon kotor khlai mano. Bubagrani twiphang bai chwng Tipra Motha tebo songram kotoro thang tongo. Aboni bagwi chwng joto lukurokno koinai je chini songramo tebo dole dole khai phainani bagwi. Hambai. Apnini sinimung khe? Ang Mandai Block Committee ni President Subodh Debbarma. Norok joto media no, norok media ni bisingtwi tini ni chini o misil khlaima rok no bo kokthai twijak thung. Tini ni chini misil khaimani main choba hwnkhe obono je miya ni chini kwbangma chini Tripura haste o rwng swrwngnai rok, student rok, chini borok ni chini Kokborok Roman script bai je borok ni o dabi khlai da thang tini o chini student kwbangma chini bahanajwk song ba chini dada mwnai song kwbangma aro dukhu mankha. Chini je student rok borok se sigo, porinani borok tamo bai porikha hwnkhe borokni thani o borokni bagwi subida wngnai. Borok sigo chwng bobo hai bai porikha hwnkhe chwng bwskango agugwi thangmanai chini porithani bo. A jaga o borok demand khaina thang tio.